Przymierzam najpiękniejsze sukienki z mojej szafy. Prawda? Wszystkie będą twoje. Zobaczcie, jakie ona ma cudowne wykończenia. No po prostu sen hipisa. Spiderman. I koroneczki, i kwiateczki. Teraz się zapinamy. Jako że mojego męża, który był też moim pierwszym chłopakiem, poznałam w wieku 20 chyba 2 lat, 3, to stałam się ekspertem od samodzielnego zapinania sukienek. Spójrzcie tylko na to, jakie to są cudowne rękawki. Tu falbanki, jedna, druga, trzecia. Umierzyk taki delikatny. Ta sukienka przypomina mi trochę zbroję. Proszę bardzo. Czuję się jak taka Joanna Dark. Zobaczcie, jak to wygląda z tyłu. Pięknie się kręci. Bardzo ją lubię, chociaż nie mam wiele okazji, żeby ją ubrać. Ale dzisiaj zadbałam o tą okazję, bo nagrywam dla Was. Jak jesteście ciekawi kolejnych perełek z mojej szafy, zachęcam do zaobserwowania. Widzimy się w następnym filmie. Cześć i czołem.